okasyon. Candon City Division, tara na! Kadagiti ayayatan mingobing kanaganap amang tartaraba iti daytoy a programa na imbagnal daw yu amin. Welcome to Tirad Pass Network, DepEd Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Hello! At ito'y manen ni Teacher Dayan na maestrayo iti Math 3. Iti daytoy may katlong episode, iti second quarter. Tapnunan ang nayas ti panagadalyo, dumngeg ka nagbuya na sayaat. Siguraduen nyo pa'y ang nakasaganan, dagiti usaran nyo papel kan ballpen nyo. Ti leksyon tayo tatakat na pauluan ti, multiplying 2 to 3 digit numbers by 1 digit numbers without and with regrouping. Ket, naibasar da ito iti most essential learning competency nga, multiply 2 to 3 digit numbers by 1 digit numbers without or with regrouping. Ken, the objective na, to multiply 2 to 3 digit numbers by 1 digit numbers without and with regrouping. Ngem, amuyo ka din ubing no kasano ti multiply ti 2 to 3 digit numbers by 1 digit numbers. Nalabit na matarusan dagiti daduman tag-multiply, ngem, tapno masursuryo pa'y analaing, masapul nga agendeng kayo. Isu asakbay ang mapantayo iti baro eleksyon tayo, kitaan tayo na namaster yon ti multiplication table yo. Ti aramiden nyo, isurat ti usto a product dagiti sumaganad. Umuna, 9 times 2. Very good. Tisungbat na ket, 18. May kadwa. 3 times 4. Nalaing, 12 ti product na. May katlo. 9 times 5. When, tisungbat na ket, 45. May kapat. 3 times 8. Correct. Ti product na ket, 24. Maudi a bilang. 4 times 7. Usto, 28 ti product na. Naala yu amin ubing, nuwen, very good kayo. Ngem no nabababa ngem 3 tinaala yo, masapul asublyanan yu manen ngay kabesa ti multiplication table yo. Intay nga rutat tanrugyan ti baro eleksyon tayo. Kitaan tayo dagit parte ti multiplication sentence. 8 times 5 equals 40. Ti 8 can 5, ket isu ti makunkun na a factors. Ti 40 ket isumet iti product. Adalan tayo ti story problem. Ni Alvin ket maysa a panadero. Iti maysa nga oras makaramid isunat ti upat a karton a tinapay. Kada karton ket naglaom ti 10 ket 2 a tinapay. Mano nga ta amin a tinapay tinaaramid na iti maysa nga oras. Mingmingan tayo dagitoy aladawan. Dagitoy tinaaramid ni Alvin a tinapay. Bilangin tayo numano a kahon. Maysa, 2, 3, 4. Upat a kahon tinaaramid na ket tunggal kahon ket adaan 10 ket 2 a tinapay. Laglagipen tayo at multiplication ket repeated addition. Daytoy ket nasken nga matiddog a proseso. Intay nga rod biruken ti product babayan ti panangidagop iti karga iti tunggal kahon. 12 plus 12 plus 12 plus 12 equals 48. Wenno, 40 ket 8 a tinapay. Nalaklakamet no intay i-visualize babayan ti panagusar iti multiples of 10. Kasano ka diti intayo pa ng visualize? Step 1. Isurat ti 2-digit a numero iti expanded form. Nga rod,
Ti 12 no i-expand tayo, agbalin nga 10 plus 2. Step 2. Usaran tayo ti distributive property of multiplication. 10 times 4, open and close parenthesis, plus 2 times 4, open and close parenthesis. I-multiply tayo ti 10 can 4. Ti product na ket 40 plus 2 times 4 equals 8. Idagop tayo nga ruden ti partial products. 40 plus 8 equals 48. Kasi ti addition ken subtraction, adamit shortcut method ti multiplication. Unaen tayo ti multiplication without regrouping. Kasano nga ramiden tayo daytoy? Usaren tayo ti pagarigan at 12 times 4 equals n. Step 1. Nalaklakan or nusan tayo dagiti factors apa vertical. Kas iti daytoy. 12 ti makin nga to nga isu ti makunkuna a multiplikan. 4 ti makin baba nga isumet iti multiplier. Step 2. Una n nga multiply ti 1 digit multiplier iti 1's multiplicand. 4 times 2 equals 8. Isaruno tayo nga multiply ti 1 digit multiplier iti 10's multiplicand. 4 times 1 equals 4. Kaya't nasa when 12 times 4 equals 48. Ipadas tayo metag multiply the 3-digit numbers by 1-digit numbers without regrouping. Kas pagarigan, 341 times 2 equals n. Step 1. Urnusan tayo manen dagiti factors iti pa vertical. Kas iti daytoy. 341 ti multiplicand nga isu ti makin ngato, ken 2 ti multiplier nga isu ti makin baba. Step 2. Una n nga multiply ti 1-digit multiplier iti 1's multiplicand. 2 times 1 equals 2. Step 3. Isaruno nga multiply ti 1-digit multiplier iti 10's multiplicand. 2 times 4 equals 8. Ken ti maudi, step 4. Isaruno nga multiply ti multiplier ken hundreds multiplicand. 2 times 3 equals 6. Isu nga ti product tayo, no pagmultiplyan tayo ti 341 ken 2, ket 682. Adalan tayo payday ti apagarigan. Tapno nalaklakayo ang mawatan. 83 times 3. Una n tayo ngay multiply ti multiplier, ken iti multiplicand nga da iti 1's place. 3 times 3 equals 9. Isaruno tayo ngay multiply ti multiplier, ken iti multiplicand nga da iti 10's place. 3 times 8 equals 24. Ti product tayo, ket 249. Kasanumet ti multiplication with regrouping. Daytoy kay agcarry tayo iti numero. Mapasamak daytoy no ti product ket 2 digits. Biruken tayo ti product iti 45 times 3 equals n. Step 1. Urnusan tayo dagiti factors apa vertical. Kas iti daytoy. 45 ti multiplicand ken 3 ti multiplier. Step 2. Una n tayo ngay multiply ti 1-digit multiplier ken iti 1's multiplicand. I-regroup ti product at 2-digit a numero. 3 times 5 equals 15. Gaputat 2 digits ti product na, ag-regroup when ag-carry tayo, agsipod ta sana mabalin nga agabay da iti baba. Ngarod, i-bring down when ibati tayo ti 5 iti baba. Kalpasan na, i-carry when ipan tayo iti 1 kay nga to ti 4 nga isu ti adda iti 10's place. Step 3. Isaruno ngay multiply ti 1-digit multiplier iti 10's multiplicand.
Laglagipen ngay nayon tinairi-group when no na-carry a numero can iti product. 3 times 4 equals 12 plus 1 equals 13. Ngarod, 45 times 3 equals 135. Adalan tayo pa'y daytoy apagarigan. 746 times 8. 8 times 6 equals 48. Manen, saan ang mabalin nga agabay da adwa iti baba isu nga agregroup when carry tayo. I-bring down when ibati tayo ti 8, iti batog iti ones place. Kalpasan na, i-regroup when carry tayo ti 4, iti batog iti 4 nga isu ti adda iti tens place. Sumaro no, 8 times 4 equals 32. Plus 4 equals 36. I-bring down when we bati ti 6 iti tens place. I-regroup when we carry tayo ti 3 iti batog iti 7 nga iso ti adda iti hundreds place. Kamaudyanan na. 8 times 7 equals 56 plus 3 equals 59. I-bring down ti 59. Ti product ket 5,968. Sapay kuma tanawatan yun ubing ti leksyon tayo. No saan pa'y unay? Let's have our activity. Isagana yo tay papel kan ballpen nyo. Ikan kayo ubing iti 5 segundo amang sungbat iti tunggal bilang. Kastoy ti aramiden nyo. Solbaren dagiti sumaganat. Number 1, 33 times 2. Very good. Tisungbat na ket, 66. Number 2, 58 times 9. Correct. The product get 522. Number 3, 721 times 6. Nalaing, tiusto asungbat na ket 4,326. Naala yung nga tamit laing amin ubing, no kasta, very good kayo. Ngem no saan? Haan kayo madanagan taddan tupay sumaruno. Tatan, malagip yupay ka dito muna sa ludsud ko, sakbay tayo ngayon rugi ti leksyon tayo. Kasano ti ag-multiply ti 2 to 3 digit numbers by 1 digit numbers. Laglagipen tayo nga ti umuna nga ramiden, ket urnusen dagiti factors iti pa column wenno pa vertical. Step 2. Unaen nga multiply ti multiplier iti ones digit multiplicand. Isaro no ti tens ken hundreds. No ti product ket 2 digit a numero kasapulan nga i-regroup daytoy. Ti padang i-regroup, i-bring down jay ones digit kalpasan na i-regroup ti tens digit iti tens place. Kamaudyanan na, i-multiply manen ti multiplier iti sumaruno a multiplicand kalpasan na i-plus ti na-regroup a digit. Tatan, kitain tayo no pudno laing anawatan nyo ti leksyon tayo. Ag-quiz tayo ubing. Alain manen tay papelyo ket suratan nyo iti 1 to 5. Ready kayon? Let's get started. Ti umuna nga ramiden nyo, sapulen ti product. Number 1, 234 times 2. Nalaing, ti product na ket 468. Number 2, 123 times 4. Correct. The product na ket 492. Number 3, 678 times 5.
When usto, ti product na ket 3,390. Number 4. Ni LV ket nagmula ti talo alinya ti sampagita. Ti kada linya ket adda 20 ket 2 sampagita anay mula. Mano amin a sampagita tinay mula. Nalaing, adda iti innem a pulo ket innem a sampagita anay mula. Number 5. Nagpuros iti 7 a basket iti atis ni Mang Jose. No ti kada basket ket naglaon ti 40 ket 2 nga atis. Manungarod amin nga atis tinapuros na. Correct. 2 siyam a pulo ket 4 nga atis. Naalayo ka di amin ubing, no when naglalaing kayo. Ngem, no saan, don't worry ta dapay may sangaramiden yo. Ikan kayo iti 10 a segundo amang sungbat ti tunggal bilang. Ready? Rugyan tayo nga ruden. Kastoy nga rod ti aramiden yo. Isurat dagiti numero para ti x ken y nga no mai-multiply ket agpada tinited a product. Number 1. Ti product ket 132. Anya a factor manipod iti box x ken box y ti mangted product a 132. Very good. 33 para iti x, ken 4 para iti y. Number 2. Ti product ket 1,625. Anya a factor manipod iti box x ken box y ti mangted product a 1,625. Correct. Ti sungbat na ket 325 iti x, 5 iti y. Number 3. Ti product ket 147. Anya nga ta ti factors na. Nalaing, ti sungbat na para iti x ket 49. 3 iti y. Naalayo amin ubing, very good kayo launay. Kaya't nasawen anawatan nyo analaing ti leksyon tayo. That's it. Nalpas manin ubing ti may sa leksyon tayo. Namnamaek nga da kayon tumanan anapasnek nga agbuya, ken agadal intud sumarunong nga episode tayo. Daytoy manen ni Teacher Diana, amang ibati kada kayo ti pagsasaunga, agkararag tayo ti patinayon nga aldaw, saan laeng nga ti panawen nga adda dumteng adidigra wenno parikot ti biag. Dagitoy dagiti naaramat a references tayo. Hanggang sa muli, salamat! Bye!